Mejuah-juah man bandu kerina kekelengen Tuhan, si sangana nikapken dirindu guna mabai perpulungen jabu-jabu bas gerejanta GBKP, ntah kam pendeta, pertua diaken, ntah rumahndu jadi ingan perpulungen jabu-jabuta minggu enda. Kami reh mulihi mereken piga-piga cataten si banci nambahi referensindu i bas nikapken bahan perpulungen jabu-jabuta minggu enda. Senina dingen turang, mari dage sisikapken catatenta, janah sibuka Pustaka Si Badianta, ibuat i bas Roma 12 ayat 9 seh ku ayat 13. Roma 12 ayat 9 seh 13. Bagenda nina katana, "Keleng ate ola min alu pekulah-kulah. Cigalah atendu si jahat, janah persadalah dirindu ras si mehuli. Sikeleng-kelengenlah kam bagi si ersenina. Silebe-lebenlah kam i bas mpehaga teman. Ola kam mekisat, tapi tutuslah erdahin. Ergiah-giahlah ukurndu i bas ndahiken dahin Tuhan. Meriahlah atendu i bas kam erpengarapen. Megenggenglah kam i bas kiniseranndu, janah ertotolah kam man Dibata la erngadi-ngadi. Raskenlah kinilitenndu ras temanndu si sada kiniteken, janah alokenlah kalak si reh kesilang ku rumahndu." Seh i jenda kata Dibata. Jadi, senina dingen turang, bagi biasana kita menaken lebe arah latar belakang teks, ntah pe latar belakang natsta. Gelah uga kin situhuna situasi bage pe kondisi i bas natsta enda sikuasai lebe. Gelah alu bage banci terbandingken kita kari ras situasi si hadapi kita genduari. Pemena, te kami lebe ngerana kerna surat Paulus man perpulungen Roma. Jadi, adi kita e me pecinta teologi Paulus, adi sibandingken kerina surat-surat Paulus si deban, bandingken ras surat Paulus ku perpulungen i Roma, lit berbeda ia, lit perbedaanna si agak mencolok. Adi siperdiateken surat Paulus ku perpulungen si deban, mbue kal isina berkaiten ras hal-hal si praktis. Maksudna, Paulus berbalas surat bage. Pasti surat si ikirimken Paulus man perpulungen-perpulungen e jawapen atas surat perpulungen e man bana. Ntah si peduaken, surat-surat si itulis Paulus e, e me jawapen nandangi berita si ibegi Paulus. Misalna, lit perpecahen gereja i Korinti, ibegi Paulus arah utusen si reh ndahi ia, e maka iban Paulus jawapen. Jadi adi surat-surat Paulus ku perpulungen si deban, siidah maka ikuasai Paulus kal nge situasi i bas alamat surat si ikirimna e. Bahkan gelar-gelar piga-piga kalak si lit i je pe ietehna. E maka megati bas surat e isingetkenna gelar-gelar kalak si itandaina e. Tapi hal si bage la sijumpai i bas surat Roma. Erkai maka banci la sijumpai i bas surat Roma? Enda nuduhken man banta maka labo tandai Paulus situhuna ise si lit i perpulungen Roma e. Lit kemungkinen. Mungkin erkiteken labo Paulus sendiri si majekken perpulungen e. Adi sibandingken ras Korintus umpamana, Korintus e jelas-jelas Paulus pernah i je erdahin. Pernah ia je melayani i Efesus, i Kolose, pernah Paulus je piga-piga waktu, bahkan ertahun-tahun i je tading ras ngelai. E maka bage Paulus pindah, janah ibegina lit kemelut i bas perpulungen si pernah ia i je erdahin, mis suratina bage. Tapi i bas perpulungen Roma enda la bage. Sebab perpulungen Roma enda labo Paulus si mantekisa. Artina, labo Paulus si mbuka perpulungen e. kalak si deban. Jenari labo jelas itandai Paulus kalak Roma e. Artina, alamat surat si ikirimken Paulus e labo tandaina. Janah enda erbahanca maka isi surat Paulus man perpulungen Roma enda labo sipatna surat pribadi, tapi lebih mirip ras risalah teologi Paulus, si isina labo berkaiten ras situasi sehari-hari si ihadapi perpulungen Roma. Jadi tentu lit tujun Paulus si deban, maka ia ngirim surat ku Roma. Kari sibahas kerna si enda, mungkin lit pemikiren, perlu iakap Paulus maka itandai kalak Roma gelarna, ise ia. Sabap lit kepentingen Paulus nandangi perpulungen Roma enda. Sabapna Paulus la puas-puas mengembangken Berita Si Meriah. Erkiteken piga-piga perpulungen enggo ipajekken Paulus, atena berkat ku ingan si deban. Arah Roma, ate Paulus berkat ku Spanyol, arah je kembangken Paulus atena terus Berita Si Meriah, jadi atena min, adi enggo terjalin hubungen si mejile ras perpulungen Roma, enggo itandai kalak Roma ia, banci kari Roma jadi base camp berikutna guna kampanye mpebelangken Berita Si Meriah ku ingan-ingan si deban. Jadi, ijadiken Paulus atena Roma enda gerbang masuk ku ingan si deban pebelangken Berita Si Meriah. Jadi penting kel iakap Paulus itandai kalak Roma ia, janah tentu isi surat Paulus enda pe tuhu-tuhu isina e me teologi Paulus, ntah pe semacam warisen Paulus, bagelah. Sabapna intisari iman ras kiniteken Paulus e icantumkenna kerina i bas surat Roma. Jadi kai dage keuntungenna man banta ngoge surat Roma? Tentu keuntungenna man banta e me, adi ateta sipelajari secara utuh uga kin teologi Paulus, bacalah surat Roma. Sabapna i bas surat Roma enda paling lengkap Paulus nuriken risalah teologina ntah pe uga pemahamen iman ras kepercayaanna man Tuhan Yesus. Jadi enda me ia pentingna surat Roma enda sieteh. Jadi silanjutken, uga maka surat si bagenda lengkapna ikirim Paulus ku Roma. Jadi, waktu surat enda itulisken Paulus, Paulus situhuna lenga pernah seh ku Roma. Nge, lenga pernah ia seh ku Roma. Jadi, uga maka kirimna bagenda lengkapna surat ku Roma, si pemena lebe si banci sitafsirken e me, erkiteken Roma e me sanga si e kota terbesar di dunia. Enda me ibu kota kekaisaran teragung di muka bumi. Si negeri jajahenna seh kal mbelangna. Sanga si ndai bage, ia me adikuasa sanga si ndai. Jadi, gia Paulus langa pernah berkunjung ku je, enggo ndekah kal Roma enda jadi obsesi Paulus. Enggo ndekah kal ersura-sura Paulus guna seh ku Roma. Penting kal iakap Paulus ia melayani i Roma, sabap bagi kata kami ndai tangtangna, Roma enda ate Paulus jadi gerbang penginjilen ku ingan si deban si terbelangen. Janah kai si dagam sieteh ras-ras Paulus enda labo kalak sembarangen, ia kalak si berpendidiken, tentu strategina pe lit i bas pebelangken Berita Si Meriah. Ras strategi Paulus belakangen terbukti sukses. Erkiteken kai? Roma kedungenna jadi Kristen. Tentu la i bas jaman Paulus, tapi Paulus enggo memulai. Sieteh ras-ras bage kekaisaren Konstantinus Agung berkuasa ras Konstantinus memutusken menjadi Kristen, la saja Roma, tapi kerina daerah jajahan Roma pe beralih menjadi Kristen. Jadi kai si iprediksi Paulus jauh-jauh hari, kenyataanna terbukti. Oke, jadi kecepatan menyebarkan firman Tuhan terbukti i bas pilihen Paulus guna melayani ntah pe mengirim surat ku Roma ras menjadikan Roma Kristen terbukti. Malah seh ku detik enda, Roma tetap nge jadi pusat keagamaan si mbelin, khususna Gereja Katolik. Mari dage masuk kita ku nats, kenca enggo sidah ndai latar belakang bahanta enda, tentu sedikit banyakna enggo banci sibayangken kira-kira kai latar belakang bahanta enda. Ndai masuk kita ku bas nats per nats mulai ayat 9 seh ku ayat 13. Jadi, Roma 12 ayat 9 seh 13 enda, enda situhuna catatan si sangat penting si ipeseh Paulus. Enda me etika kegeluhen kalak Kristen si iwarisken Paulus, ras tanpa isadari Paulus, tulisenna enda genduari enggo seh kal mehergana bas kita. Kai deba si oge cubaken sada persada? Kai etika kegeluhen kalak Kristen si ipeseh Paulus? Si pemena, e me, nina Paulus, "Keleng ate ola min pekulah-kulah." Alu kata si deban, keleng ate e ola min sandiwara. Enda si ipeseh Paulus. Tentu bali nge ras genduari, bas zaman Paulus pe enda enggo teridah. Maka mbue kalak make kekelengen enda sebatas topeng saja ngenca. Tempa-tempa ia erkekelengen, tapi situhuna lit targetna terbelinen. Jadi ia mere e situhuna labo tulus dari hati yang terdalam, tapi ia mere e alu harapen ngalo. Jadi la obahna ras transaksi bisnis. Jadi labo lit je kekelengen. Transaksi bisnis, saya jual, saya beli, saya jual, saya beli, saya beri, saya terima. Oke, jadi hal si labo erpalasken kekelengen. Saat di kekelengen ia murni rehna i bas pusuh si mbagesna nari. Jadi ula bagi gambar si lit i bas layarta ya. I bas layarta enda serigala berbulu domba. Oke, terlihat manis, terlihat sopan, terlihat kalem, tapi sesungguhnya buas. Nah, enda perlu jadi perenungen man banta. Selanjutnya, kai nina Paulus, "Cigalah atendu si jahat, janah persadalah dirindu ras si mehuli." Jadi doni enda enggo terbiasa ras kepalsuan. Kuakap kam ras aku pe enggo megati sidah si e, mungkin kita jadi korban pe i bas kepalsuan dunia. Kejahatan gundari ibungkus alu kesopanan. Penipu make bahasa si medate. Kebujuren mekatep ipake guna jadi alat kejahaten. Jadi enggo beda ras film-film kartun tah film-film tempo dulu me bage, asal penjahat enggo langsung idah. Langsung ayona pe seram. Oke, langsung ayona pe bukna gedang, gumisna mekapal, oke, ertato ia bage nai igambarken kalak jahat. Tapi kenyataanna, orang yang berdasi, orang yang rapi, orang yang sopan, justru harus lebih kita waspadai. Karena mereka lebih jahat. Oke. Jadi enda penting si perdiateken. Berikutna, kai nina Paulus etika si peduaken si ikatakenna? "Sikeleng-kelengenlah kam bagi si ersenina. Silebe-lebenlah kam i bas mehaga teman." Enda menarik. Engkai maka ipake Paulus kata bagi si ersenina? Kata si ipake Paulus i jenda i bas bahasa Yunani e me philostorgos. Philostorgos enda berangkat dari akar kata storge. Si ras-ras kasih storge, me bage. I bas bahasa Yunani artina kasih ke keluarga, kekelengen i bas keluarga. E maka i bas Pustaka Si Badia ipake kata bagi ersenina, maksudna seperti keluarga. Kai si erbahanca kalak ikataken ersenina? Erkiteken ia sada bapa maka ia ersenina. Kita pe kerina ipersada i bas sada bapa, e me Dibatanta jine. Jadi penelitian ngatakenca tidak ada konflik yang lebih mudah diselesaikan dibanding konflik antara dua orang yang bersaudara. Adi dua orang yang bersaudara, seberat apapun konfliknya, semudah itu pula mendamaikannya. Karena mereka bersaudara, mereka berkeluarga, mereka satu darah, mereka dibesarkan di rumah yang sama, sada bapa, sada nande. Ia jauh lebih mudah ndamaikenca asangken kita si la ersenina. E maka enda miris ma bage adi lit gereja terlibat i bas konflik janah gereja ndai la nggit erdame, berarti labo akapna ia sada bapa, e me Tuhan Yesus Kristus adi bage. Ibagi-bagina atena Tuhan e, e kap si ikataken Paulus, "Bagi-bagikenndu kin atendu Dibata," nina Paulus man perpulungen Korintus si terpecah. Adi sieteh kita sada bapa, labo lit kesirangen bas kita, bage pe kelekna perubatan sekalak si ersenina bagi i bas gambarta enda, sekalak si ersenina ras turang, bage kelekna pe ia rubat, tapi adi sakit pagi seninana ntah turangna, ntah isakiti kalak pagi seninana ntah turangna, ia pagi nomor sada arah lebe mbelasa. Erkiteken kai? Sada bapa ia. Bage, em situhuna ate Paulus si tanamken i bas kegeluhen bergereja. Jenari kai selanjutna ikataken Paulus? Si lebe-lebenlah kam i bas mpehaga teman. Cuba jujur kita, si perdiateken dage gerejata masing-masing, sektorta masing-masing. Cuba jujur kita, labo kin persoalen si turah i bas gerejanta mbue kal berakar i bas si enda? Konflik bermula i bas litna kalak si erpengakap maka ia kurang iergai ras kurang iperdiateken. E kap maka nina ndai Paulus, "Si lebe-lebenlah kam i bas mpehaga teman." Kurang ipehaga akapna ia, kurang ibegiken akapna idena, kurang ibegiken akapna rananna, kurang isungkun ia. E maka dungna muncul me ketidakpuasan-ketidakpuasan i bas sada gereja. Ketidakpuasan yang kecil menambah semakin besar, semakin besar. Mengelompok me kalak si la puas ndai kerina. Kalak si la puas ndai akhirna semakin kuat. Serangna me runggun gereja. Runggun gereja merasa terpojok. E maka lawanna ka, enda me awal mula konflik terjadi i bas sada-sada gereja. Erkiteken kai? Mungkin saja alu la sisadari, lit sementara orang, ntah pe sekelompok orang, si menonjol kal i bas sada-sada gereja. Ia tampil i bas segala sisi. Mungkin erkiteken ikatan pertemanan, ntah ikatan kekeluargaan, ia je kerina, ia kerina berkuasa, ia kerina erbahan i bas sada-sada gereja. Akibatna lit kelompok si deban si merasa tersisih, merasa tersaingi, merasa ditinggal. Akibatna melawan me ia. Oke, perlawanan dibalas dengan perlawanan, dungna konflik melebar, lanai teratasi. Nah, enda si megati kal terjadi i bas gerejanta. Kai etika si peteluken si iajarken Paulus man banta i bas bahan enda? Nina, "Ola kam mekisak, tapi tutuslah erdahin. Ergiah-giahlah ukurndu i bas ndahiken dahin Tuhan." Jadi enda adi siperdiateken kari terjemahan bahasa Indonesia, sitik lit bedana. Adi nina i bas terjemahan Pustaka Si Badia, "Ergiah-giahlah ukurndu." Tapi adi sibaca bas bahasa Indonesia, nina, "Biarlah rohmu menyala-nyala." Tentu berbeda. "Ergiah-giahlah ukurndu" ras "rohmu menyala-nyala." Jadi bali bagi gambar si bas layarndu. "Rohmu menyala-nyala." Alu la sisadari, mbue kal genduari slogan-slogan si itanamken mendarah daging bas anak-anakta si berkembang bas masyarakat. Umpamana, "Bodo amat, emangnya gue pikirin?" Ibanna slogan i bas pusuhna. "Peduli amat," nina. Ntah, "Lu, lu, gue, gue," bage umpamana. Lit je si ulih-ulihi semacam slogan-slogan negatif si memaksa kita kedungenna merasa wajar untuk menarik diri, merasa wajar untuk tidak mengasihi, merasa wajar untuk tidak peduli. Erkiteken media sosial ipenuhi alu slogan-slogan si bagenda rupana. Tapi sebagai kalak Kristen la e sloganta. Kalak Kristen ia bertekun tanpa putus asa. Pusuhna gurlah guna Kristus. E me kap rohmu menyala-nyala. Lit api si gurlah bas pusuhta, si memaksa kita tetap memberitakan firman Tuhan, gia i bas sisi si deban kita menghadapi tantangan-tantangan si berat. Berikutna, selanjutna, enda menarik. Nina i bas bahanta enda ndai, "Ergiah-giahlah ukurndu i bas ndahiken dahin Tuhan." Enda kepeken adi si perdiateken i bas bahasa Indonesia pe seri, "Dan layanilah Tuhan," enda seri. Tapi adi si nen bahasa aslina, piga-piga penafsir enda berdebat soal si enda. Erkiteken kai, adi si perdiateken bahasa Yunani, adina Tuhan, ia ada kam terjemahanna kurios. Adi Tuhan, kurios. Adina waktu, kairos. Jadi kan mirip ya, kurios dan kairos, mirip. I bas tulisen bahasa Yunani, sanga si e, bahasa vokal la lit, ia bahasana konsonan kerina. E maka kurios, bage pe kairos, ia cukup itulis KRS saja, KRS. Oke, jadi alu bage lit dua kemungkinan terjemahan enda. Adina Alkitab ngatakenca, "Dan layanilah Tuhan." Ntah pe, "I bas ndahiken dahin Tuhan." Berarti alu bage Alkitabta menerjemahkan KRS ndai menjadi kurios. Tapi piga-piga penafsir lit pendapatna si berbeda. Adi cocokken ras kata-kata ntah pe kalimat sebelumna, piga-piga penafsir lebih setuju adi kata KRS ndai kairos, ntah pe layanilah waktu. Jadi alu lengkapna kira-kira enggo bagenda ia. Ola kam mekisat, tapi tutuslah erdahin, ergiah-giahlah ukurndu, janah pergunakenlah kesempaten si lit alu mehuli. Kira-kira bage tawaren penafsir ndai. Apai pe menjile, tapi duana sibuat intina, sibuat hal positifna. Adi menurut penafsir si peduaken si nen, ola kam mekisat, tapi tutuslah erdahin, ergiah-giahlah ukurndu janah pergunaken kesempaten si lit alu mehuli. Jadi setiap hari adalah kesempatan. Sieteh ras-ras latar belakang Paulus. Paulus adi si perdiateken rusur, maka ia nuriken man Tuhan, "Cabutlah duri dalam dagingku," nina rusur, ma bage. Ah, ndai penafsir ngatakenca, maka Paulus situhuna berpacu dengan waktu. Erkiteken Paulus ngejapken tubuhnya amatlah lemah, e maka waktuna lanai bo ndekah. Paulus sakit-sakiten. Labo jelas ikataken Paulus kai penakitna, tapi katakenna alu istilah duri di dalam daging. E maka adi nindu teologi Paulus, maka katakenna kai harapenna, sanga lit denga kesempaten, empetkenlah melayani Kristus i bas doni enda. Adi enggo mate pagi, e sada keuntungen nina. I bas kesempaten si deban ikataken Paulus ka, dagingta si merampek enda, tubuh yang rapuh ini akan diganti oleh tubuh yang baru nina. Ngatakenca maka situhuna Paulus kesal dengan kondisi tubuhnya yang lemah. E kap maka menurut Paulus, tubuh yang lemah ini nanti akan ditinggal, akan diganti oleh satu tubuh baru yang tidak ada rasa sakit di situ. E si igambarken Paulus kari suasana i surga. Janah erkiteken Paulus sakit-sakiten, manfaatkenna kal kesempaten si lit lako secepat-cepatnya menyebarluaskan Injil. Jadi, sidah enda me kunci engkai maka Paulus pusuhna lalap menyala-nyala i bas memberitaken firman Tuhan. Lit tujuan Paulus. Ya, jadi, adi bacandu kari umpamana buku Rick Warren, si judulna purpose driven life nina, nina Rick Warren enda, tujuan yang akan menggerakkan kehidupan kita. Erkiteken lit nge tujunta maka kita semangat. Erkiteken lit nge anak-anakta man sekolahenken maka ngasup kita lampas lalap medak erpagi-pagi erdahin, melaun pe mulih ku rumah la masalah banta. Lit si man beren man. Oke. Ada tujuan. Jadi, enda madi kita sepakat umpamana terjemahan enda si pakai kesempatan, tah pe kairos. Jadi lit pernah tulisen ngatakenca, tiga hal yang tidak akan kembali adalah satu, anak panah yang dibidik, dua, kata-kata yang terucap itu tidak akan kembali, dan yang ketiga, kesempatan yang hilang juga tidak akan datang lagi. Ya, jadi, enda si pesehlah bas perpulungen jabu-jabunta, enda poin si sangat menarik mengela. Kai etika si peempatken si ajarken Paulus man banta? Nina, "Meriahlah atendu i bas kam erpengarapen. Megenggenglah kam i bas kiniseranndu, janah ertotolah kam man Dibata, la erngadi-ngadi." Enda etika si peempatken. Banci jadi i bas geluh enda, senina ras turang, mbue hal si bene i bas kita. Cuba inget-ingetndu, kam ras aku enggo pernah ngenanami si enda. Bene harta-hartanta, erkiteken kegagalan perhitungan i bas bisnis umpamana, tipu kalak kita, reh kalak mbongkar rumahta, tangko kalak kendaranta, jadi harta-hartanta bene. Teman geluh. Lit kita mungkin si megiken sermon enda enggo lanai lit teman geluhta. Lawes ndehara, lawes perbulangen, lawes anak-anak, lawes orang tua, keluarganta bene. Tapi jaga, nina Paulus, ula sempat bene pengarapenndu. Kai pe lo dalih bene, sepanjang pengarapenndu la bene. Enda lit sada ilustrasi enda, menarik kang ilustrasi enda, banci jadi perenungen man banta. Bagi gambar si lit i bas layarndu, lit sekalak perbapan si takalna nina menam melinang. Menam melinang, artina lanai lit bukna. Nina bas ilustrasi ndai, pitu lembar nari kal ngenca bukna. Bayangkenndu me enggo pitu lembar nari buk, melona buk idah. Tukang pangkas. Ngidah si e mamang ate tukang pangkas. Janah nina tukang pangkas ndai nungkun, "Mangkas buk nge aku suruhndu, ntah mbeligai bukndu e, Pak?" nina. Tapi kai nina perbapan? "Labo ndai ateku pangkas. Cet buk nge ndai maksudku." Jadi gia pitu lembar nari kal ngenca bukta, ula bene pengarapenta. Uga gelah si pitu lembar ndai mejile idah, begelah si bahan, bege umpamana, cet ka ia. Bege pitu lembar nari gia je, darami ka cetna, umpamana, nuansa Coca-Cola, bege ka bahan warna bukte, bege gelah mejile, pitu lembar nari gia. La gia idah kalak setidakna kita sieteh. Bege. Jadi, pengarapen e bege. Ula bene pengarapenta. Gia melala hal bas kegeluhenta enda bene. Jenari ilanjutken alu kata-kata, "Ertotolah la erngadi-ngadi." Senina ras turang, mungkin lit masa-masa i bas geluhndu, aku pe pernah kunanami si e. Masa-masa i ja wari lepas wari, minggu lepas minggu, seh ku bulanna, kita la ertoto-ertoto man Dibata. Mungkin lit kekecewanta. Mungkin imanta sangana goyah. Mungkin rapuh, mungkin pusuhta sangana kosong. Seh maka la kita ertoto-ertoto man Dibata. Menurut pemahaman Paulus, situhuna kalak si bagi kita e, mpelepas dirinta ngadi ngaloken gegeh i bas Dibata nari. Saudara kan, berdoa adalah nafas hidup orang percaya, bagi pemahaman kalak Kristen. Adi kalak si tek lanai ertoto, lanai ia erkesah. E maka mate me ia. Jadi enda penting si sentuh i bas bahan PJJ-nta. Jadi masuk kita ku etika si berikutna, e me si pelimaken, raskenlah kinilitenndu ras temanndu si sada kiniteken, janah alokenlah kalak si kesilang ku rumahndu. Senina ras turang, i tengah doni si dem kal jelma mejingkat i bas ngalo enda, Kalak Kristen justru idilo guna mere. Je kap perbedanna kita ras kalak si deban. Kalak Kristen desken sada pelabuhen ingan kerina kalak berlabuh. Kekristenen e me rumah si dem alu tan-tan si terbuka, pusuh-pusuh si terbuka, ras pintu si terbuka. Jadi em kelebihen kekristenen. Lit je temanta lanai idah-idah pe sialoken denga. Lit je temanta enggo erdosa mekelek pe sialoken denga. Gereja adalah tempat pertobatan. Jadi, enda poin si terakhir ipeseh Paulus bas bahanta enda. Alokenlah kalak si kesilang ku rumahndu. Biarlah rumah kita menjadi pelabuhan bagi banyak orang yang kehilangan harapan, kehilangan jalan dan tujuan hidup. Jadi kekelengen Tuhan, menarik kal bahanta enda, enggo ipeseh Paulus enda, enda inti pengajaren Paulus salah sada. Ras enda ibagiken man banta sue ras topik perpulungen jabu-jabunta bas wari si sendah, ersada ras si mehuli. Artina babailah kegeluhenta ku si mehuli, pedaolah dirinta ras si jahat, ras adi silakoken si enda kerina, kemalemen ate e me baginta. Enda me kuakap poin-poin ras catatan-catatan si penting si banci peseh kami man bandu kerina i bas perpulungen jabu-jabunta minggu enda. Tentu alu pengarapen catatan enda banci tole mbuka wawasenta kerna kedalaman firman Tuhan. Janah ula lupa tetap ngikuti siaran enda, subuk i bas khotbah Minggu, bage pe i bas perpulungen jabu-jabu Minggu si reh. Bagikenndu ku teman-temanta si deban gelah reh teremna kalak banci iberkati arah siarenta enda. Dibata si masu-masu kita kerina, selamat melayani. Tuhan ras kita kerina. Juah-juah.